Hi, Pangga! Hi, Pangga! Huwag mo'y sabihin radyo. Sabihin mo, Energy! Sabihin mo, Energy! Noon, ang simple lang, sa isang pihit sumasaya ang buhay. Ngayon, ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Hi, Pangga! Energy! Huwag mo'y sabihin radyo. Sabihin mo, Energy! Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Good morning! Prangkahan. Prangkahan. Magandang umaga po. Mayad-ayad nga aga han bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad man nga aga han bilog nga banwa't Kalibo. Prangkahan. Prangkahan. Alas 4:35 aton karon nga oras sa maeamig-eamig nga agahon. Siyempre sa pagmukat again aton mga mata. Dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa atong kabuhi, and thank God it's another Friday! Yes, you heard it right. Biyernes euman kita, March 20, 2026. Ba, kadasig ro inadlaw, ha? Naka-20 diyas eon sa pagwarla-warla. 20 diyas nga pag-make-up. Sa ano, oo. Sa aton nga mga babaylan nga nagapagwapa pirmi, nagapamulbos, naga-make-up, foundation, kun ano pa rin, ha. Pero sa likod karon, ha, bisan do mga wa naga-make-up, wa nagapagwapa, the beauty within, ika nga. Basta manami rong pitik it tagipusoon. Maisog ag nami-nami nga klase it tagipusoon. Saludo sa aton nga mga kababayenhan. Prangkahan. Prangkahan. By the way, sa mga Catholic faithfuls nga nagapamati, nalipat ako paghuyap, sorry gid. Pangpilang Biyernes eonda makara it Kwaresma? Pagsunod sa Station of the Cross, Via Crucis, Via Crucis. Malamang ro iba kara nga banwa, may mga, tawag kara, may mga nagakakibot, ano man ato sa unhan to? Gali may Station of the Cross. Kabay pa nga una ro aton nga mga tanod, auxiliary police kon kinahanglan, ag siyempre mga kapulisan ta. Manawag ron hinduna si kuan. Ay, ito gin-mention gali to ni Kas Malbert. To, butukan ninyo, ano ito, provide ninyo to traffic. Nalipat ro iba, no? Iba maybe hindunang hapon pa. Sa mga seryoso nga nagasunod sa pagtuguohan, reminder man naton, ha. Bawal anay ro pagkaon it karne. I-priority ro pagsakripisyo, pag-aayuno, pagbibigay ng limos, especially sa mga mas nagakinahanglan. Ay paalin man ay ginadakop baga, ayaw it imo't bangdanan. Kon may magpagapit kimo'g pangayo it bulig, buligi nga hantop sa tagipusoon, bukon it may kamera pa. Ato kon gusto mo gid nga magpapogi points, quote and unquote, aron daw kabahoe-bahoe ag unlimited, wa't pagka-lowbat bukot rechargeable nga CCTV sa ibabaw. Di baga? Sa minatuod ag prangkahan nga istorya, agahon pa kita kara. Oh, frankly speaking, naga-quote and unquote, ha? Pasipsip ngani kita, ila kita, kapin pa sa mga estudyante, anay, ta akon gina-practice makaron. Total, dali lang graduation. Commencement exercise. Amon kato nga elementary days, mga sipsip man kami. Pag-abot ni ma'am ngani, nagabagaliskad eon do naya nga English kon, "Ma'am, may I carry your things?" Ba, medyo insakto pa't akon ngara. Insakto gid lang ron. Di ba? "Ma'am, sir, may I carry your things?" Nagaisip ka dayon nga, yes, mabuot si ma'am kakon. Pero nadidiparahan ta, oh, speaking of babaylan, wa't hagos it nagaagaw sa ICER nga dinaea kon may una man. ICER tabi usually nga daeang hay itlog ag katarungan. Di ba, wa man ta katon it mga hambae nga may mga belt bag, mga kun ano nga bag si sir. Ballpen nga ta, do ginasaluduhan ta, eh, no? Ag sanday ma'am, siyempre, ay, may mga bags ron na. Anong klase bags ron? Kato yung pang-teacher gid. O, ginaagaw-agaw gid ron. Ay, nagapasusipsip man. Or maybe sa iba, that's the right thing to do. Buligan si ma'am sa ana nga mga ginabitbit. Naga-expect ka dayon it dayang dugang nga puntos. Di baga? Pero how much more kaya, again, sa seryoso nga istorya? Kung gusto ta nga, again, quote and unquote, magpasipsip, idto na lang sa ibabaw gid. Di baga? Bukon baga it honor, balor, ag bugae, nga rong mahal nga makaako mismo ro imo nga ginapakitaan it kamayad paagi sa pagbulig sa mga kubos. Bisan indi kaon ngani karon actually maghuyap. Bi, kanugon ta, nagtao, bi, kalibat, bi, nagtao gid ako't 500 kato kanay, nahuya man abi kita. Tan-awa gakamudmod pagpangabuhi ta, mga maisip kita. Natamad ta kita magpasipsip sa Ginoo. Di baga, kon gapasipsip na lang gid man. Ay, agahon pa ta sipsip atong istorya. Pamagandong pagpuasa nga mabudlay naton obrahon. By the way, Biyernes, ha, ika-20 again, hay inaya nga holiday man kita ngara. Wa't klase, wa't opisina, Eid el-Fitr. Prangkahan. Prangkahan. Ro iba kara ngani siguro, maybe nag-nightlife man kabii agi. Naandan abi dati, bukon pa't Kuwaresma, hay Friday night. Di baga? Ay, Thursday night yagi, chill-chill. Pero ro iba, nagabangon sa gihapon, ag mamati sa prangkahan ni Kasimanwang Malbert, baw saeamat. Prangkahan. Prangkahan. abo mang nalipay. O, ay sa daya ta kara nga administrasyon, may mga malipay man, galing hay madisayre, hay bangag kuno ro presidente. Ay maalin ka karon? Sin-o imo nga patihan? Magkampanya-kampanya ka? Lahat po ng wala sa mga dap, dap, dip, dap, dup, dap, dup. Prangkahan. Prangkahan. Kon minatuod nga imaw gid man dato, makaron sa social media nga ginatawag, masala ka kon sin-o ro nagasugid minatuod ag bukon. Ay may AI man abi. Kibot ka, pati ikaw, obrahan ka't imo't imong kontra it AI nga content. Nagasakay ka sa buaya kon. Medyo ikaw gid mana raw. Magani maaeam mon makaron man do mga Pilipino, wa eagi basta-basta nagapati. Prangkahan. Prangkahan. Alas 4:48. Ba, ro gin-donate ngara nga e-bike sa Kalibo MPS, nakitaan it negatibo nga impresyon. Nano baga, in fairness ay maeain mag-donate sa aton nga mga pulis it e-bike? Sa siin mana nanda gamiton dayon don ay bawae man don sa karsada? Aha, wa ngani ginadakpa. Prangkahan. Prangkahan. Ano mana ro purpose ko pag-donate kato? Sige, entertainahon ta ro mga mahigko nga mga piniino, pero legit nga mga observation. Mga kasimanwa. Basi kuno kon siin to gamiton. Ay, indi man to, basically, indi man to makaeagas it kriminal. Pila gid puwersa it electric vehicle or bicycle? Mga kasimanwa, pwede eon don mga gapupanindahan. Sa panahon ngara nga mahae rong gasolina, makabulig-bulig man sa aton nga mga kapulisan. Imbis nga patrol car gid nga ro ana nga pinaka-nature or mode it ana nga purpose, maeagas it kriminal, magresponde, ay kon amat abi nahihimo man don nga multitasking lang man. Ugayhonon nyo lang gid kon may ginaagtunan, halimbawa, agi lang dayon kamo sa merkado publiko ag magpanindahan. O, kon may e-bike, mayad man, at least, ha, i-charge mo nga hiluok kon. Ay tao, personally, wa pa nakon to makita, ha. Ay kunta man to, ginbutangan man to it logo nga Kalibo PNP. Prangkahan. Prangkahan. Pangabay, by the way, butang it inyo karon nga mga messages sa comment section it aton ngara nga palatuntunan. Oy, naka-livestream kita kaina pa. Simulcast via Aklan Cable Channel 3. Like and share. Mag-subscribe sa mga bukon pa't subscribers sa amon nga YouTube channel, Kasimanwa nga Aklanon. Prangkahan. Prangkahan. Sa aton ngara nga pag-iliba, ma-recap-recap kita sa mga nagkaeanabo ko nagligad ngara nga adlaw it Lunes. O, hasta't Biyernes, mga kasimanwa. Nano ro mga naging viral, talk of the town? Well, syempre, sambilog hay rong isyu, silinangag gihapon, when it comes sa CLOA, Certificate of Land Ownership Award para sa mga katutubong Ati nga sigon gin-agaw sa mga legit nga mga claimant para nga magpapogi. Sin-o ag para kanyo? Prangkahan. Prangkahan. May mga individual nga nagasakay sa isyu. Gingamit para nga uman maghumot si former President Duterte, haman nagbaho ay. Para kay Vice President Inday Sara ag Basti. Para sa mga Duterte nga kon si former Senador Trillanes, AKA Trililing, ro pagaistoryahon, dapat kuno nga masayran, magtatak sa isip it mga Pilipino nga maeain ro mga Duterte. Prangkahan. Prangkahan. Kon may mga apo nga nagapamati si former President Duterte, mga buot-buot nga mga unga, lipay ka man nga hambaeon nga ruyon. Pati ikaw siguro nga Trililing ka man, kon may mga apo ka, hambaeon man niya maeain man do mga Trillanes, ila ka man. Ibalik ta sa awkward mutiny no na makita mo. Ay, Maryosep, Pilipinas kong mahal, oh. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal. Matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Alas 4:53, mga kasimanwa. Oh, sako kita gihapon bisan what klase, what opisina. Pero again, indi kita magkalipat, ibutang gid pirmi sa to-do list nga ginatawag. Ro pag-take it DTX 500, mga kasimanwa, makabulig ra sa paglimpyo it imo nga atay, paagi sa pagbuoe it mga higko, mga toxins nga halin mismo sa imo nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 rong may pinakamataas nga ORAC o kon oxygen radical absorbance capacity value. Raya ro aton nga masaligan nga power antioxidant. Imaw ra rong naga-flush out, nagasilhig it mga free radical sa aton nga dugo nga wa kita kasayod, naging kabangdanan gali it pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Likawan ro paghubag it imong atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500 sarang mabakae sa mga botika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, Refenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Kasimanwang Noemi Santa Maria, good morning, ag sa tanan-tanan. Sa mga taga Fus Bulacan, Fus Marketing ra. From Kasimanwang Nonoy Monas Indemne. Oy, Indemne family, good morning, ha. Ano ra, makato man da, kon di ko magsaga, i-correct niyo lang ako, ha. Indokta family, good morning. Inolino family, good morning, nasa may Numancia. Ilio family. Ilio Siopaw. Ilig family. Ikabandi family. Prangkahan. Prangkahan. Halipat na ko iba man. Sige. Ikamina family, syempre, good morning na sa may Malinao. Alas 4:55, dali lang gid, Kasimanwang, ara ngani, oh, imahe agi. Kasimanwang Vince, my partner, sir, good morning, ha. Alas 4:55 aton karon nga oras, pag-welcome naton again sa tanan naton nga mga pinalangga nga mga suki. Certified sa 16 tanan nga kabaranggayan niya sa bilog nga banwa it Kalibo, welcome sa palatuntunan. Happy Friday. Sa mga taga Isla it Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, New Washington. Prangkahan. Prangkahan. Kasimanwang Bobby Cipriano, good morning. Shout out kay JR sa Boracay, good AM. Kasimanwang Jack Cyrus Candelario, good morning. Oy, sa mga members it Candelario family sa Altavas. Sa Candelario Drugstore, good morning. Sa mga members, by the way, it Panado ag Cortez family, oy, good morning, belated happy birthday kay Sir Reggie Cortez, sir, ha? Basta nakita ko man lang sa akon nga kuan, sa akon nga timeline, or mga nagaselebrar it birthday. Sige. Nicolas family, Kimpo family sa Altavas, Panadero family, good morning. Unayan family, Obedos family. Prangkahan. Prangkahan. Sa mga kinagahidlawan man naton nga mga kapartidusan, kaigbataan, kaparyentihan, Kon siin man kamo nga parte it bilog nga Western Visayas, bilog nga Panay Island, bilog nga Pilipinas, ag bilog nga kalibutan. Kay Bats Ronnie, Konsehal Kagawad Ronnie De Juan, partner, Pare Koy, good morning. Wa pa't alas 2 kaina, naagi kita rina sa inyo. Prangkahan. Prangkahan. O, kabay pa naka-like ag share ka man, ha. Nalipat ako ba, san-o ngani atong alumni, wa gid ako't ikaamot. Bisan litson man lang kunta, no? Sangkari pa ngani ginbukas ag gintakawan do U-box it aton nga motor man. Wa man nimo kato it mabuoe, mga plastic. Ay, kasutil nga mga inunga, kahapon nagaprograma kita. Di baga, gin-mention pa naton do parte sa mga minor de edad. Ako man gali kunta ro sangkari lang man nga nabiktima. Nano inyong takawon kakon man? Wa ngani kita't bilin ngara bisan buhok nga mahaba. Takawan nyo pa. Pinangnusnos ta kamo duna sa atubang it daya kara nga Kalibo International Airport, makita nyo. Lagi kamo't pinanakaw. Di baga, Kagawad Dabo, Pare Koy, sige, sa mga taga-Rising Tibiao. Agahon pa taga-bugtaw ako nira nga mga amigo ho, kay Bats Ronnie De Juan, kagawad man si Konsehal Dabo. Sakpan nyo man si Kagawad Budong. Aton mang kumpare ron. Sa kabuhay ko tabi, nalipat ko ta kon sin-o sa ana nga unga ro akon nga inaanak. Dali eang gid, alas 4:59, ha. Mangisayod man kita anay sa latest weather report from DOST PAGASA. O ngani, draft, draft eang una it inyo karon nga mga messages sa comment section. Ay manumbalik kita, mga kasimanwa, pagkatapos kita man pilang ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat sa kamo runa. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Pakinggan ang kwentong tagumpay ni Tatay Jeffrey, 39 years old, ng North Cotabato, sa kanyang naging karamdaman na colon cancer. Bukod po sa pagtatae ng dugo, ano pa po yung pakiramdam po ng isang taong meron pong colon cancer? Mahina yung katawan, saka walang ganang kumain. Sa isang araw, siguro mga limang kutsara lang yung maubos ko na kanin po. Kasi hindi po ako makatulog. Minsan, makatulog ako ng alas 2 ng madaling araw, pero madali lang yan. Bigla na lang sasakit yung katawan ko at saka yung tiyan ko. Pero sa walong box lang po ng rice coffee po, Kuya Boy, awa ng Panginoon po, ito, pasigla na po. Hindi ako nagtatae. Tsaka mabuti na rin yung kain ko saka yung tulog ko. Yung pagtatae po ninyo ng dugo, wala na? Wala na po. At saka, inisip ko po mabuti, Kuya Boy, kung ano yung ininom ko, maliban doon sa maintenance ko. Yun lang yung tinry ko kasi yung rice coffee. Parang wala na akong maramdaman na sakit. Nung napa-check up ako sa doktor ulit, wala na daw. Sinabi ko rin sa kanila na yung maintenance, sabi ko, sa totoo lang po, hindi talaga, hindi pa. Pero bumili ako ng ano, nung tinry ko yung mga herbal ni Kuya Boy. Sa ngayon po, okay na po. Inyo na ring patunayan. Simulan ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Available na sa mga botika malapit sa inyong mga lugar. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Nagapalandulom bala ang imo panulukan? Magalingin bala ang imo nga ulo? Masami nagapangihi? Masami ginauhaw? Basi may diabetes ka na? Mag-DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani mas saligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Alas 5:06. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 And balik kita, mga kasimanwa. Welcome back sa pamukaw-pukaw nga porsyon it aton ngara nga palatuntunan. Standby sa latest weather report from DOST PAGASA, ha, taw-an naton it haega para nga maka-adjust man kita. Congratulations gid, by the way, sa mga farmers naton nga nakabun-ag ag nakapauga it paeay ki, o, di baga, abo nga mga paeay nga wa ta mauga tapat sa pagbaylo-baylo ngara it panahon, pero hopefully, o, kon ma-certified eon naton, kumbaga, masiguro ta nga diretso eon do silak. Bisan mga 4 days nga umuean eon mat uman gali. Kon kinahanglan niya. Prangkahan. Prangkahan. Speaking of congratulations ba, congratulations sa tanan nga mga ginikanan, mga teachers, coach, ha, it aton ngara nga mga atletang Aklanon nga nagadaea it kadungganan sa aton nga probinsya't Aklan sa daya karang WVRAA. Pa-shout out baea, may unga kamo, butang nga nagapamati kamo rina. Para tsansa man da, no? Ki silver, bronze, or medal gid. Butang kara, i-congratulate inyo runa nga mga unga. Athletic ta abi ra, nganing indi kita kara ka-expect nga may mga singing contest. Wa ta ra it mga declamation, athletic ngani. Di baga, Cons Dabo, good morning again, ha? By the way, istoryahan ta man rong daya karang sabat man it LGU Banga sa panawagan ni President Bongbong Marcos nga hanggat maaari magtipid. Iwasan anay rong mga aktibidades nga magiging rason nga magkuot, maggamit kung pondo it gobyerno. Rong mga aktibidades para sa pag-aabuton nga May 1, Mayo 1, Labor Day, kapiestahan man sa banwa it Banga. Sa mga nakabasa sa post rina ni Mayor Boy Redison, paki-share nyo man, ha. Sige, dali eang gid, time first, time first, alas 5:09. Sa mga nagakape-kape rina, sa mga nagainit it tubi, sa mga nagapunas-punas it anda nga mga tricycle, ay mabiyahe bisan mahae rong gasolina, ha. Standby. Ay mamati anay kita sa latest weather forecast. Matter of fact, si weather forecaster Lian Loreto may baeon nga bag-ong impormasyon parte sa ginahueat-hueat naton nga Energy Weather Report. Magandang umaga at happy Friday sa ating lahat. Ito po ang ating latest weather update ngayong Biyernes, March 20, 2026. Nagsisimula na nga pong uminit ang ating panahon, ngunit hindi pa po simula ng tag-init dahil may epekto pa rin ang amihan, lalong-lalo na dito sa may extreme northern Luzon area. Ngunit humihina na nga po ito at napapalitan na ng easterlies o yung hangin galing po sa karagatang Pasipiko na magdadala ng matinding sikat ng araw, lalong-lalo na dito sa nalalabing bahagi ng Luzon, maging sa may Visayas area. Localized thunderstorms naman po ang makakaapekto dito sa may Mindanao. Para sa ating pagtaya ng panahon dito sa Luzon, inaasahan pa rin po natin dito sa may Batanes, Cagayan, Apayao at sa may Ilocos Norte, yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na panahon na sinamahan pa rin po ng mga isolated light rains dahil po sa amihan. Ngunit sa nalalabing bahagi naman po ng Luzon, inaasahan natin yung mainit at maalinsangang panahon, kaya't magdala po tayo ng mga payong panangga po sa tinding sikat ng araw, and also magdala po tayo ng mga tubig para hindi po tayo ma-dehydrate throughout the day. Possible pa rin po yung mga localized thunderstorms dito po sa may Luzon area dulot ng easterlies. Ito po yung ating mga agwat ng temperatura at dahil mainit na nga po ngayong araw, possible po yung between 21 to 33 degrees Celsius na temperatura dito sa may Tuguegarao. 23 to 31 degrees Celsius naman po sa Metro Manila at sa may Legazpi at 23 to 30 naman po sa Laoag. Ngunit mas mababa naman po yung temperatura natin dito sa may Tagaytay at sa may Baguio. Sa Tagaytay po, 20 to 29 at sa Baguio naman, 15 to 21 degrees Celsius. Dito naman po sa may Palawan, Visayas at sa may Mindanao, inaasahan nga po natin matindi din po yung sikat ng araw. Kaya't yun nga po, possible pa rin po yung maalinsangan at mainit na panahon at posible yun, yung mga thunderstorm activities, especially pagdating po ng hapon hanggang sa gabi. So, possible pa rin po na magkaroon po tayo ng mga biglaang buhos ng ulan, especially sa hapon. Pinakamainit po ang ating agwat ng temperatura dito po sa may Zamboanga at sa may Davao. Possible po between 23 to 34 degrees Celsius ang ating temperatura diyan. At dito naman po sa may Palawan, Visayas at sa may Northern Mindanao area, possible naman po maglaro yung ating temperatura between 24 to 32 degrees Celsius. Ito po yung mga air temperature lamang. Iba pa po yung damang init o yung heat index. Ito pong heat index ay kombinasyon na ng alinsangan o halumigmig o moisture at pati ng air temperature. Kaya't mas aakyat pa yung damang init natin dito sa may Metro Manila, 33 to 34 degrees Celsius po yung ating na-record kahapon at pinakamataas naman po yung heat index natin sa may Cotabato City, Maguindanao, hanggang 40 degrees Celsius po ang kanilang damang init kahapon. Ganon din po ang ating magiging heat index ngayong araw, kaya't malaking bahagi nga po ng ating bansa, doble ingat dahil yung ganitong mga heat index po ay nasa extreme caution category kung saan possible po yung heat cramps, heat exhaustion at maging heat stroke kung magbabad po tayo sa tirik ng araw, lalong-lalo na po sa tanghali hanggang sa hapon. Doble ingat po sa ating mga kababayan diyan. Para naman po sa kalagayan ng ating karagatan, wala po tayong gale warning, kaya't malaya din po makakapaglayag yung ating mga kababayan. At within the next 4 to 5 days, wala din po tayong nakikita na low pressure area o bagyo na mamumuo sa loob at labas ng ating area of responsibility. Dito po sa Kalakhang Maynila, ang araw po ay sisikat mamayang 6:01 AM at lulubog naman po mamayang 6:07 PM. Para sa mga karagdagang impormasyon, bisitahin naman po ang ating social media accounts at para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang ating website, pagasa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. Muli, ito po si Lian Loreto. Mag-ingat po ang ating mga kababayan. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:14. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. Wa it kon ano pa man nga ginapaabot nga low pressure or disturbance sa sunod ngara nga mga inadlaw, baw, thank you man. Maka-exercise eon kara it mayad. Ro mga health conscious, makapabuhay-buhay sa gwa. Indi maasaw-asawan, indi maueanan. Abo nga mga activities nga maybe naantala kon sa Tagalog pa, nga pwede eon dayon i-prolong. Pero padumdom it PAGASA, hanggat maaari maglikaw sa direktang sikat ng araw. Prangkahan. Prangkahan. By the way, aton nabatian pinaka-latest weather report from DOST PAGASA. Thank you gid, ha, kay weather forecaster Lian Loreto nga gwapa. Namit ako, ginadayaw ta man, ano. Di baga, partner Mark Jeter Canido Gregorio? Oh, sa tanan nga mga members it Canido ag Gregorio family, thank you so much gid. Alas 5:16. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Basahon ta anay ro public advisory, no, para sa benepisyo it mga nagahueat balita sa radyo sa frequency naton ngara, 107.7 Energy FM Kalibo. Parte sa nano ngani raya ngara, children? Si Mayor Boy Redison it Banga nagpaguwa it public advisory, no? Parte ngani sa pagkansela it pilang ka mga aktibidades related sa pagaabuton nanda nga kapiestahan sa Mayo 1. Ay, next month hay April eon, ag sa nakaandan may mga nakalinyada nga mga aktibidades, pero Bilang sabat sa panawagan nga mag-conserve it energy, magtipid, kay man kamahae kong mga petroleum oil makaron. Basahon ta lang, i-paraphrase naton, ha. Public advisory. The local government unit of Banga regrets to announce the cancellation of all activities related to the upcoming Municipal Town Fiesta on May 1, 2026. This decision is in line with the President's directive to promote energy conservation and optimize public resources while maintaining high-quality service delivery. This was mutually agreed by all Punong Barangays and Sangguniang Bayan members. However, part of our cultural activities such as Buling-Bulingan Festival, merrymaking or sadsad of different private groups will still be allowed around the town plaza on specified time and date. Likewise, all activities not sponsored by the local government unit will be allowed in designated areas, provided that the private group or institution shall bear all monetary expenses and other legal fees. We appreciate your understanding and we look forward to resume our activities when the economic situation improves. Together, let us rise above the challenges. Siin dayon da, sir, mga panaog ko, may ano pa? Okay, wa eon. Signed, Noel I. Redison, Municipal Mayor. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Yes, sir, I stand corrected. L, bukot I. Okay, sa pirma abi, no, hatabunan. Sige. May mga nagkomento, mga kasimanwa, okay. Apisar nga may mga nakaintindi, mao ron gid lang ron, may mga wa naila mag-intindi. Sige, basahon ta anay abi. Tama lang, tama lang, magsimba na lang tayo. Okay. Magpanguna, Banga. Basa man da ni Mayor. Prangkahan. Prangkahan. Tama ron, diyan lang makikita at tunay na masabi na bagsak na ang ekonomiya ng bansa dahil sa saga-saga nga spelling. Ay, sorry. Dahil sa pagnanakaw ng gahaman, kaya ano pa inaantay? Mag-eleksyon, pabagsakin na, iba na iboto. Pag-eleksyon, pumili ng tamang presidente. Kinyo! Prangkahan. Prangkahan. Parang ang dami nang bago sa Banga, pati yung daanan nila. Palengke na, ano, mahirap na daanan, di tulad ng dati. Ay man, wa ka man pagisayod. Ginaayos ngani una. Ay nga mga... Suba man ko gid nga bida gid rayon yung mga netizens ay. Wa ta takig-akig. Kung uwa lang kunta ginkurakot do kwarta na bilyon-bilyon, may emergency reserve tayo ng gas. Okay. Paano mo nahambal? Ay, Mar Joseph. Ay, ki wa ta it buling-bulingan. Wa nabasaha it mayad hay. Pagbagakag abi kamo rito it mga malunggay, pandesal, wa gud magnami inyo nga mga mata. Sambilog man nag-comment, wa man abi ako't mahimo ay pierde sa botohan ay eaban nga kapitan hay wa anay it mga activities sa atong Banga the Beautiful dahil krisis sa Middle East ag mahae do pamasahe kaya't uwa gapamantaw kon may buling-bulingan ag Miss Mayflower Festival. Intindihon na lang naton do sitwasyon, bawi lang kita sa masunod nga dag-on. Hambae ko sambilog, pinaumang, the beautiful. Hambae man ko sambilog, kwarta na. Sambilog pa. Kung ginsuportahan nyo do atong religious fiesta, March 18 and 19, wa pa it abong gastos, simpleng selebrasyon, pero naka-focus sa Thanksgiving, bukon it festival eang nga magastos. Wa kon ginabasaha ro mga pangaean ko mga netizens, ha? Sige. Mayad man kunta kon gamiton man sa tama do budget nga para kunta sa piyesta. Ay, naku. Makakuha ko emoji sa, ano ra nang tawag ngani kara, PG? Mga, ano ra, peg-peg? Okay. Dol, ano ra, may sugod pa ing taga-Agbasan. Sige. Pila man lang sa mga activities, no? Man daya man sambilog man, solo-solo lang anay kita, ha, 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 ano pa na hueat, wa gid. Ay, oy. Basaha ba ninyo na kaabo-abo nga mga comments sa advisory nga ginpagawa? Ano ra amo? Chimpanzee or ano, chimpanzee baga ra, no? Prangkahan. Prangkahan. Mabudlay hambae ngani naton, mga kasimanwa, dahil somehow naapektuhan or gusto man niya maapektuhan gid it mga trolls ro aton nga Pinoy-ino, that's why daya ro aton nga mga possible reaction. Manami man nga imbis nga seryosohon mo gid it diretso or seryoso gid, hay ginahaluan it kalokohan. After all, opinyon man da nanda. Pero ginapaintindi mat-ana ni Mayor, in fairness, ha? Okay. Bilog kara sa last part. Boring pero nagahibayag imaw. Haman gid abi kon may buling-bulingan, street dancing, maalin gid kamo rito. Ha? Ro iba hay wa man yan nag-intra, inom man lang andang eagas. Speaking of inom, ha? Mga kasimanwa, aktibidades lang man nga nakaandan baga rong ginapakansela anay. Pero pag piyesta, kaman naman rong gobyerno, wa it deber, otoridad nga magdikta sa mga operators or negosyante it mga gasolina nga, "Hoy, indi pagpataasa ro presyo." Ha? Kaman naman, wa man it deber do gobyerno, halimbawa, apisar nga may advisory, nga mag-inga sa mga taga-Banga nga maghanda sa kapiyestahan sa Mayo 1. Kangaya ro tanan nga bisita kon gusto mo. Kon wa ka naila magtipid, hay sa ngaean nga duyon hay panimad-on tradisyon, go ahead. Pero looking at the brighter side of the story, sa aton nga point of view, mga kasimanwa, pabor man da. O, di ba, haman maalin gid abi kita sa sang dag-on nga halimbawa nga kanselahon anay? Makupos aton nga itlog? Tama man to hambae ko sambilog nga nag-comment, di ba ga? O, sa religious aspect ka mag-focus, eh. Di ba? After all, ana man ang kapiestahan ni, ano nga ni, kon Mayo 1, si Saint Joseph, kahapon yata, ano? Mga kasimanwa. Sige, sagi silinunggod. May di man ro iba nga ra gahambae nga mamiyesta, wa man sa nagagasto. Prangkahan. Prangkahan. We just don't know kay man sa amon nga banwa it Altavas, may barangay idto nga magakadungan anang selebrasyon, ano? Sa pagkatanda ko nga, mga kasimanwa, ano ra, Man-op, Altavas. Sa Man-op, Altavas, May 1 man dong kapiestahan. No? Ay hapa, kung halimbawa nga nagsugo si President Bongbong Marcos nga 4 days lang ro trabaho, hay wa man to nagakahuogan nga pati nga mga kapiestahan hay kanselahon. Prangkahan. Prangkahan. Dahil again, may separation do church ag state. Ha? Mga kasimanwa, hay, halimbawa, i-insister ta nimo nga ro imo nga paghanda, hay, Bukon man tat ana ra't barangay nga kwarta. O, galing, siyempre, sa punto nga sa gobyerno nga side it istorya, ro mga binayli, angga't maaari, no? Hay kanselado, ginapaiwas ngani nga maglinastos. Ha? Mga kasimanwa. Kon okay man ta nga may alternative, abi halimbawa, no? Kon may pagka-strategic nga mindset, binayli, pero hay bukon it magarbo nga mga sound system. Kon may mga radyopono pa ngani kunta nga raw mayad, no? Nami, no? Di baga? Tapos sugo eang sa baylihan, o, pabayli ta ana kita in honor of Chorba Ek-ek. Tapos kon magnagsanay sa sugod it baylihan, baw, bugto ka gid. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Pila pa eang ra sa epekto it naya nga krisis nga bangod man sa giyera sa Middle East, mga kasimanwa. Wa ta kita kon amat naila baea ngara nga kuan, no, nga laygayan it aton nga gobyerno. Maeain ta ro mga advocacy nga magtipid. Ha? Mga kasimanwa. Basugon ta dayon do presidente nga bangag. Nga wa pa man ngani it naka-approve. Ro gina-insister ko iba, mismo na nga magueang nga si Imee Marcos naghambae. Di baga sa madumduman? "Uwi na tayo, ading ko!" Ay, apa, kon ikaw nag-inaway kamo, halimbawa nga magmaeangod, hambaeon ka ko ing magueang nga adik ka, sa publiko na na ihambae, hay sugot ka man dayon? Does it mean nga minatuod? Wa ngani nagpa-hair follicle test. Prangkahan. Prangkahan. Kon sa mga drama pa ko una, pabatyagan mo lang na. Nami-mislead eot-a kita kon amat man sa mga pagpati it iba. Sa mga gina-insister it iba ngani, ibayag ko lang runa. Alas 5:29 aton karon nga oras. Sa uman, indi magkalipat mag-take, kasimanwang Roderick Reynon ag Mr. Rolito Rojero, it daya kara nga DTX 500, makabulig ra sa paglimpyo it imo nga atay. Paagi sa pagbuoe it mga higko, mga toxins halin mismo sa imo nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 rong may pinakamataas nga ORAC o kon oxygen radical absorbance capacity value. Raya ro aton nga masaligan ag mairekomenda gid actually nga power antioxidant. Imaw ra rong nagasilhig or naga-flush out it mga free radical sa aton nga dugo nga wa kita kasayod nagiging kabangdanan gali it pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Likawan ro paghubag it imo nga atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500 sarang mabakae sa mga botika ag sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, Defenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Alas 5:30 aton karon nga oras, aramay manumbalik kita, mga kasimanwa. Pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay, hueat-hueat sa kamo runa. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500 nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar. Nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Lent is a new beginning, a path leading to the certain victory of Christ over death. It's a time to quiet our hearts, draw closer to God, and turn away from sin to embrace love and service. May this season bring grace, reconciliation, and deep spiritual growth. This message is brought to you by Police Lieutenant Abelardo Palma Jr., OIC, and the men and women of Altavas PNP, the men and women of Batan Municipal Police Station, headed by Police Lieutenant Luisito C. Concepcion, and GLS Agricultural Integrated Farm, located at Mataphao, New Washington, Aklan, owned and managed by Mr. Glenn and Lelibet Sacapaño. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Pangatlong pakinig ko sa inyo bago ako sumubo. Wala namang masama kako, pero subukan ko. Marami na po akong subukan ng mga produkto. Parang walang nagbago. Kako doon sa aking anak, wala namang masama kako. Subukan mo nga humanap dyan sa kunang rice coffee. Dahil napapakinggan ko sa radyo kako, maganda, maraming nagpapatunay na kako, maganda. Ayun po, binilhan po ako. Dalawang karton. Ako, subukan ko lang. Hindi nang maubos ko po yun, pabili ako ulit. Tatlo na pinabili ko. Ang gumanda ang kondisyon ng katawan ko. Kako, maganda nga ata kako. Maganda nga. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look mo makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon? Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, uwa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Maayong adlaw. Ako si Grushalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngayong panahon ng Kuwaresma, tayo ay magnilay-nilay upang higit nating mapagtibay ang ating pananampalataya sa Diyos at maging makabuluhan ang ating relasyon sa ating kapwa-tao. Gawin natin ang taimtim na panalangin, pag-aayuno at taos-pusong pagbabahagi ng mga biyayang natanggap, higit lalo sa mga nangangailangan. Let us encourage ourselves and our families to see this season of Lent as a holy and sacred one. Our soul needs our spiritual capacity that will further develop in us the spirit of good riddance and self-peace. This is the best time for us to sacrifice and simply enjoy what life has to offer, for contentment and happiness starts within our heart. It's just we have to appreciate the beauty of simplicity and humility. Appreciate that we are blessed in so many ways, and these blessings will be multiplied if we have the willingness to share it, especially to those who are worth of to be shared with. Raya ro inyong mapainubuson nga Mayor it Kalibo, Juris Bautista Sucro, nga nagapaambit it mensahe, kabay nga maging mabinungahon sa atong sarili nga isigkatawo ro atong pagselebrar it rondayang Semana Santa. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Alas 5:38. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Kon dali lang eleksyon, hay abo ka't mga messages nga mabatian. Kon magdaog, hay wa ta dayon gapanapak, no? Masaklap ang realidad. Ginainto ta kon amat do mga tawo. Prangkahan. Prangkahan. Taw-an mo't kahigayunan nga maka-share man it anda nga message para sa tawo hay naga, ay, sige lang. Indi ta ko maghambaeon it kon ano ba. Basta nagahangawa man lang kami man. It akon nga kilaea nga bukon ninyo't kilaea. In fairness, ha, mga mensahe nga nagapadumdom katon. O nga kinahanglan ta sa panahon ngara't Kwaresma ro pagnilay-nilay, paghigugmaanay, pagpamagandong, et cetera and et cetera. Pero sa gihapon, naga-wonder gid ang man. Aman baga ay, kon dali lang eleksyon siguro na nga. Prangkahan. Prangkahan. Basi kon ikalugi na. Ay, sorry gid. Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:41. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Libreng sakay, nakakahagan-hagan man sa mga pagas-anon it mga igmanghod ta, no? Nga, although tanan man kita nakaka-eksperyensya it matindi, pero suno kay President Bongbong Marcos, normal nga epekto it daya kara nga paggiyera sa Middle East. mga kasimanwa, taas ro presyo it petroleum oil, gasolina, diesel, or krudo. Sambilog ta ngani sa ginapanimbangan it pila ka mga eksperto, paalin eon lang. Although may iba pa mat ang mga sources, maeayo. Mga kasimanwa, ag maeayo, travel cost man dayon. Basi kon umabot sa pilang adlaw, 300 ro litro't diesel, inyo lang. Pero mga senaryo baga nga halimbawa, no, mga senaryo. Indi eon ka-afford do ordinaryong tawo it presyo it gasolina, diesel, alinon mo ro imo ngaron nga saeakyan? Ha? Mga kasimanwa, alinon mo ro mga nayang kat mga maeahangon gid baga ngara ho. Kaparehos lang ron dayon it ordinaryo man nga saeakyan nga indi mo ma-apresyar do ana nga halaga. No? Maduduga ro ana nga halaga, kumbaga, indi man kadaeagan. Kon ibukot mo lang una sa imo nga garahe, ma-surrender ka or magtipid-tipid ka. Sa minatuod, sa iba man, indi man tanan. Ay, pero nano ro mga purpose pagbilinaka it mga luxurious nga mga saeakyan, kundi to represent do imong estado sa kabuhi. Ay, paalin kon indi ka eon kagwa, una, indi pa magpagwa sa imo nga garahe ro imo ngaron nga saeakyan dahil ngani nga mahae ro presyo it gasolina, krudo, or umabot sa punto ipahilayo gid, mga kasimanwa, nga mag-very short eon gid abi man rong supply. Nga pati rong mga barko, indi eon lang, mag-give up man. Ha? Wa eon it magapasimpalad nga mga barko nga magadaea it mga goods, possibly maungkat ro import-export. Di ba, mga kasimanwang Ruben Espino Guillermo, sa transportation affected. Ha? Mga kasimanwa, kon magdesisyon ka man deliver it imo nga mga goods, tinuga, no? May nabasa na ko sang adlaw, 36,000 ro magastos kon nagabiyahe ka Batangas to siin to nga lugar. Basta gagastos ka. O, estimate mo pila ro para sa imo nga fuel. Bayad mo sa driver, 3,000, 1,500 sa helper. Dugangan pa't mga aswang sa karsada nga nagapalagay-lagay man, bugto ka. Hay kon magdoble, triple rong sa gasolina, possibly ro mga aswang ngato maga-demand man it doble or triple. Paktay negosyo. Mga kasimanwa, ag ro mga masaklap ngani, oh, affected mga factory. Halos tanan nga nagagamit it elektrisidad or fuel to run the particular production, maapektuhan. No? Ato gani, gin-mention ta ko sang adlaw, hay ro mga barko nga ginakargahan ko day kara nga mga coal nga ginagamit it mga planta. Alinon ta ro mga planta ngaron sa pilang adlaw? Ha? Basi dikaron lang gid tapat kita magsinggit sa seryoso nga boses, dati man na nagahibayag ka pa. Bangag nga administrasyon. Masobrahan kita sa bunag, indi eon kita makahibayag. Ha, mga kasimanwa? Ro mga ospital nga may mga pasyente nga nabubuhi paagi sa life support nga ginatawag, kon mapagong abi, from time to time may power interruption because of the power shortage nga ginatawag. Paalin lat-a baga? Mga kasimanwa. Maryosep naman, no? Prangkahan. Prangkahan. Pero again, kabay pa, indi ta kita magduga it paglaom. May mga pamaagi pa man nga indi eon gid man kita mabug-atan. O, di ba ga? May mga nababatian eot-a kita nga sa taga-government sector nga mga friendship naton, gaplano ta lang nga imbes nga kotse ro anang i-service, mabakae na lang imaw tricycle. Kay man may mga gina-mention nga brand it motorsiklo nga kon butangan mo't sidecar, kana butangan sidecar, pwede, no, mga kasimanwa. Matipid sa gasolina. Galing lunan mo man. Ma-tricycle na lang ako paagto sa akon nga trabaho, Kas Malbert. Makabulig-bulig kita sa aton nga mga sarili paagi sa pagtipid. Sagi bilinaso sa gobyerno, alinon ta. Indi ka man dito kahambae nga tayo dito sa Pilipinas, kaya natin na tumulong sa giyera para madaling matapos at na makapagtanim tayo ulit. Di ba nga? Wa man. May mga technicalities. Indi man pwede nga pasugtan mo ang komento it mga bashers. Go ahead, Mr. President, tumulong tayo doon. After all, meron tayong mga aswang na kakampi. May mga manananggal ho tayong nakahanda. Ay, animal nga klase it sapat! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Kon nayang indi ka magtao it statement as president, baygan ka. Grabe it ara actually nga kwan nga dagok katon nga mga Pilipino. Nasasalaula eot ara mga bagay-bagay, imbes ngani kunta for now, or bisan habang nagagiyera, or ro economic crisis nga nagbabatyagan hay sige das pa, no? Nakatuon man kunta kita anay baga. Not only sa mga lideres, kundi katon mismo nga mga Pilipino, set aside anay abi politika. Haman kon nagtipid ka abi halimbawa sa imo nga mga gagastuson, may puntos to kay Duterte to, hay? Or pabor to kay President Bongbong Marcos? Ikaw mat-a nakabenepisyo. Ngani kon may ginahimo for now rong gobyerno para nga maibsan, ma-minimize rong krisis nga naeksperyensyahan ta, sunda! Prangkahan. Prangkahan. Bisan aton nga taga-Aklan Electric Cooperative, may mga advice man yani. Wa pa ro giyera, magtipid sa kuryente, bunutin yung mga nakasaksak na electrical appliances na lalo na pag hindi ginagamit. Hay aton ta iba ta ratong response. Ipabinit anay naton do mga politika-politika. Ha? Bukon ta ra it panahon para nga ma-determine kung Duterte ka, Sara ka, or Bongbong Marcos ka, or Imelda ka, kung sin Imelda Papin, or kay Treliling ka. Ha? Kung kay Ping Lacson ka, or kay Tulfo ka. Sometimes, we have to bend the law. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Di ba nga? God bless Philippines. God bless us all. Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:50 aton karon nga oras. Ma-recap anay kita sa mga naging resulta it STL draws kahapon ag gabii. Sir, good morning, sir. Ay. Unahon naton, March 19, 2026, 2 PM draw result recap. Kahapon it hapon nga resulta, mga kasimanwa, again, 23 ag 25. 23 and 25 in exact order. 23 ag 25 sa tama nga pagpasunod. Pero kabii nga draw result, March 19, 2026, 7 PM, mga kasimanwa. 26 ag 3. 26 and 3. 26 ag 3 sa tama nga pagpasunod. Hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Report. Energy Police Report. May mga natipon nga balita si kasimanwang Jeneline Gano. Kas Malbert, para sa aton kara nga may hatod nga balita, maghalin kara sa Kalibo Municipal Police Station, ag sa iba pa naton kara ka Municipal Police Station, saeakyan ag motorsiklo nagsunggaban, ag rong raya kara nga motorista hay ninahan. Natabo rong raya kara nga aksidente mga alas 9:05 kagabii, una kara sa may bahin it Barangay Bulwang, sa banwa it Numancia. So nga inbolbado sa raya kara nga aksidente, raya kara nga Tamaraw FX Hilux nga saeakyan, ag raya kara nga Honda Beat nga motorsiklo, Kas Malbert. Driver it raya kara nga sangka saeakyan hay 48 anyos nga lalaki, residente ra imaw it Barangay Buluang, ag rong driver mat-a it raya kara nga motorsiklo hay sangka 46 anyos nga lalaki, ag residente ra imaw iya sa banwa it Kalibo, ag may impluwensya ngani imaw ra it makahilong nga ilimnon, Kas Malbert, kat matabo rong raya kara nga insidente. Ag suno sa aton kara nga impormasyon nga nabuoe maghalin sa aton kara nga Numancia Municipal Police Station, hay pareho paagto sa Kalibo rong direksyon ko raya kara nga saeakyan ag motorsiklo, ag pag-abot sa nasambitan kara nga lugar, partikular sa may Yamaha ngara, Kas Malbert, hay rong raya abi kara nga saeakyan hay paliko sa uwa nga porsyon it karsada. Ag wa ta nakapan-on rong raya kara nga motorista nga kasunod it raya kara nga saeakyan, rason para nga sumunggab imaw sa uwa man nga porsyon it raya kara nga saeakyan, Kas Malbert. Ngani, bangod sa raya kara nga natabo nga aksidente, nag-angkon it nina sa kagawasan rong raya kara nga rider nga mayad eaman nga may suksok mat-a ngani imaw ra nga helmet, Kas Malbert. Ngani nag-angkon imaw kara it nina sa may siki nga porsyon it ana kara nga kagawasan. Ngani matapos sa raya kara nga aksidente, hay gindaea sanda ra sa Numancia Municipal Police Station, ag idto lang ngani ginbugong, no, it aton kara nga katapo it MDRRMO Numancia dong raya kara nga driver it motorsiklo kay wa man imaw ra naila nga magpadala sa ospital, Kas Malbert. Ag kurihi hay nag-istorya mat-a man ngani rong pihak nga bahin sa raya kara nga natabo nga aksidente, ag gin-release man ro anda kara nga saeakyan. Samtang sa pihak naton kara nga bahin, sa dugang naton kara nga balita, sangka komosyon rong natabo mga alas 9:10 kagabii sa may bahin it Barangay Kaano, iya kara man sa banwa it Kalibo. Ag kung siin ngani rong raya kara nga suspek hay ginkilaea kay alias John, sangka 28 anyos, residente it nasambitan nga lugar. Ag base sa information nga nabuoe naton maghalin iya kara sa Kalibo Municipal Police Station, hay mga alas 9 kagabii kat umabot rong raya kara nga suspek sa balay it ana kara nga mga ginikanan nga una ngani sa impluwensya it makahihilong ngara nga ilimnon ag nagwinala kara imaw, Kas Malbert, sa balay it ana kara nga ginikanan. Ngani ginpakalma imaw ra it ana kara nga pamilya, ugaling ngani hay nauli karaya sa raya kara nga pagbaeais ag nagkinagamot ngani sa lugar, Kas Malbert. Matapos ngani nga ana man kara nga ayaton it away ro ana kara nga manghod. Ngani kat indi imaw ra mapakalma it ana kara nga pamilya, hay ginkamayad lang nga tawgan it aton kara nga mga kapulisan, ag lagi man nga nagresponde ra aton kara nga mga kapulisan sa lugar, ag gindaea, no, iya kara sa estasyon it aton kara nga Kalibo Municipal Police Station raya kara nga lalaki, ag kung siin ngani ginpatueog ra imaw agud ngani nga maulian, no, sa ana kara nga pamatyag, Kas Malbert, iya ana imaw ginpatueog it ana kara nga pamilya. Ag kaina man ngara nga agahon, hay kat mahimasmasan na ta rong raya kara nga suspek, hay ginpauli mat-a imaw ra it aton kara nga kapulisan, ag ro ana kara nga kaso hay gin-refer lang sa Barangay Justice System it nasambitan nga lugar para sa nagakaigo kara nga aksyon. So, raya anay ro aton kara nga maihatod nga balita, maghalin iya kara sa aton nga area of responsibility. Sa Patrol with kasimanwa nga Jerome Lastimosa, para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko. Ako si kasimanwang Jenelyn Ganot, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:56. Kasimanwa, mataas baga imo nga eagnat, nalisdan ka magginhawa, nadueaan ka't panabor ag barado ro imo nga ilong. Maeuya baea ag nagapaeanakit imo eawas, senyales ag simptomas ra it trangkaso nga daea it virus. Pero di magpakauba, relax, mag-D3 Bio. Panuboon ro viral ag bacterial load sa imo nga eawas, mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Alas 5:57, baw ginakasubo ko gid, mga kasimanwa, dikara na lang gid anay hasta aton nga pagililiba sa Biyernes nga edisyon it palatuntunan. Madam Nolita Cortez and family, good morning. Kasimanwang Robert Roldan, good morning man. Nagbakasyon siguro si Madam Nolita Cortez. Oh, welcome back. Bago kita magtakop, by the way, mga kasimanwa, san-o ngani ro ana nga tukos sambilog man, ano? Okay, sige. May ginpaabot katon riya. Sige lang, ay aton galing nga ideyahan nga may ipaplastar sa kwan, sa aton nga Facebook page, no? Daykarang hingyo it grupo it mga tricycle drivers kun anano ro andang panindugan man ag disposisyon sa epekto ngara kanda, particularly makabig naton nga economic crisis, mga kasimanwa. Sige lang. Standby sa iba man nga mga balitaan, iba pa nga mga updates, iba pa nga mga report sa amon again nga Facebook page, mga kasimanwa. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo, thank you so much, ha. May we all have a blessed Friday ahead of us. Aman kita magkalipat magpangamuyo ag magpasalamat ag magpamangandong, especially sa daykaron nga panahon it Kwaresma. Para siyempre sa mga blessings nga nababaton naton, kabay pa nga kita magatudloan or pagatudloan ag mag-antigo. Batunon naton tong realidad, walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Gani kabay pa nga maging blessing man kita sa iba. Aton nga partner technical, Kasimanwang Earl John Dana Fuerte, sa overall supervision it amon nga CEO, o kon Chief Executive Officer, Kasimanwang Apol Saraspi III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, sa gihapon ako ro inyong the good vibes man, Kasimanwang Malbert Dalidait, number 1, 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko, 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 ko. Prangkahan. Prangkahan.